Malo se fo mo ria lau fionga nei vanga tai au. Malo se fo sa le tongi. Mai se fo yo le pa se tato wat no. Ya mani kai au le tau toi no tato tunu ngalu nga tau au tava lai titi. Ya anga lele li e mo lai pa sese ya ai wa le ko kusa ke le fo mo le vainga fo lau tele karusi pa sese le pingsingi. Ia fianga o la oe ia au nanga whaavita vale, ia me se foi ia tūlanga tupe maua o lau taxi, ia au tupe maua mole a inga, vaenga wapena, taluna si ili tau pere tini lau fionga. Whaftai nua mo le fasili ia, mo le sila fia ia, o ka avale ia, o ka whenga renga, o ka avale kuri kupe. E iei le kaimi whakapulaa, iei le aso whakapulaa o le turn in. Ai mo le kaimi ngai ngawa si le pase se. Wa ke le la le se ngawa le maua le kaimi, le maua le aso, o ngan mafuanga le wa kau mo fai e fa malia ka avale ia wa ka avale le fedwa e maua se rings. Pe o le whainga kanga de wei ke mingi ka avale ku kupe ia wa mo mia le pensingi. Wa halu la ina le kupe le passe maua, le kupe maua. Wa halu lunga le pensingi, wa halu la le kupe maua ka avale ia ka ngaka ia mawhinga runga. Le ase fofo nei whaafita au leo nei tau si le fie o ia o e tau toi nel tato tunu ninga luenga. Whaftai nua mon vesili, o le fofo numela tasi ia mua o le sitia o tutongi o pasese. Ia awa o le wha moi ke le ngaka i ka ngaka i onga bisingisi. Ia a o mako fo kausinga o ainga. E mo o mia le tupe. Ia e le mo whailanga mako mai mako whainga ruenga e aweri kupe ma le ona. E le kausia mako ainga. O le wha moi nga ngumela kasianga mako ke mo o mia le sikanga o pasese. Ia whalele ia tilele o nanga mo tax. Ok, lo e si lo le kau le pasese, wa palengi hoi la le kau le pensingi, ma le kau le pasese la mau whaiuinga mau sikupe mau a. Si lo le pasese, o ia pe ngo ka whamkara, o le aso ma le keimi o me ia mako karonga mo i maka kaunga kawale. O le ako e fo ia la le me masangi pasese, o le aso ma le keimi lava de whaasoa. O al mea kaudia le o le lava de whaasoa. Le ngakala inga manguia le ona, ai manguia fo le driver. Malo waftai, manuia telele, tau toi no tato tunu, nei aso me se whele au nanga o lo whangasolo lau fionga. Waftai nua manguia fo ia kiuke ma ngā ruenga neaso.